Watèe taneuk peubuet lé geutanyoe ureueng barô, ka tapeusalah ata ureueng awai. Ureueng awai ka lheueh geupeubuet ubé. Dan uroe nyoe lé geutanyoe sabe tapeugah hana solusi, hana solusi. Meunyoe teukeudi tapeugah hana solusi, memang hana, karena hana tapeugah tapeubuet. Igob ka ipeubuet, tabeudôh tanyoe tapeusalah. Bèk lagèe ureueng ikot rapai meulasah. Ata gob peubuet mandum salah. Ata tatanyong peundapat bagai nyang pitang geutanyoe, pokok jih bèk meunan geupeugah. Nyan hana rumus untuk menyelesaikan masalah. Cuman uroe nyoe, nyoe tanyoe nyoe, ureueng Aceh, saban hana payah tapeugah panyang-panyang that, saban pikeran, perasaan dan harapan teuh. Ira ku kukalon uroe nyoe, hai nyoe ka tameuri rayeuk teuh bacut, na umu teuka 43 thon, man ka geukira ureueng tuha geutanyoe. Sabab lam agama tanyoe ureueng meuagama umu 40 thon ka geukira tuha. Arti jih ka lheueh tangieng lah bacut sapat walaupun tanyoe hana gèt terlibat. Putra nyang takalon, putra nyang tanonton, uroe nyoe lé geutanyoe tapeusalah nyang ka na. Ka lheueh tapeuleumah lé geutanyoe nyang na bak geutanyoe, tapi tapeugah, "Hai lôn peundapat na, kupeubuet hana kudoh." Barô beutôi, meunyoe tamusyawarah intang nyoe, nyan seuleusai ét na paket. Ét na paket nyang ka ét nan seuleusai. Habéh paket sama dengan ka hana teumpat peuseuleusai lé. Ilôn seucara pribadi lôn peugah, lôn lakèe meu'ah meunyoe teukeudi hana cocok lagèe nyang tapeugah nyoe. Ubé ék tapeubuet Teungku uroe nyoe bèk tapeugah, ci peubuet keu bansa bèk tapeugah haba sapeue tan. Oh, neutanyong lé droeneuh bak lôn, boh kai droeneuh biang raya that neumusu putra nyang ka neupeubuet keu bansa, lôn na aneuk bansa uroe nyoe sajan ku. 700 droe kumeuraheue ngon rata sagoe, kuyak mita apa nyang mungken, kubi bu bèk deuk ai. Kubi leumai, bèk brok akai, kubi jeuet lôn. Teuma nyata nyan hana ék tajamin. Nyoe uroe nyoe lé geutanyoe mandum pakat peugöt nanggroe, peugöt nyoe, peugöt jih. Rumoh geutanyoe, rumoh inoe bak TikTok. U lapangan sapeue tan nyang na carông meutiga-tiga peugah, 'oh watèe han ék tapeugah, geutanyoe ka karu lé sabé keudroe-droe teuh. Meureumpok teugohlom karu nyang ka na. Nyoe sama dengan Teungku, watèe deungoe lé adoe geutanyoe miyueb. Nyan hana mangat. Nan teupah hana mangat, lôn rumoh lam gampông ku. Mulai aneuk manyak mirah ku mangat, trok bak ureueng keuneuk meuninggai nyang tuha-tuha. Ureueng nyan juga geudeungoe, geutanyoe tapeugah haba inan bak TikTok, ngon ureueng gampông sidroe tameureumpok. Watèe tapeugah haba geutanyoe teukeujot-keujot keudeh watèe geudeungoe. 'Oh watèe geukalon, ureueng nyan meutamah susah, meutamah masalah. 'Oh lheueh nyan keuteunangan bak geutanyoe gohlom na maslahah nyang jeuet tapeuleumah. Nyoe hai syedara meutuwah bandum, hai neumeudoa sit keu lôn beuseuhat, lôn ilôn lôn meudoa keu ureueng droen beuseuhat. Nyoe kon keu ria, kon keu ini, kon keu itu. Ta useuha ilah daya bak-bak ureueng nyoe inoe nyang na di tanoh suci Meukah, nyoe lôn teungoh di tanoh hareuem. Ngon rombongan nyang ka na bak ureueng Aceh nyang na inoe, bak bansa geutanyoe nyang na inoe, nyang ka meureumpok ngon lôn mandum lôn sah neumeudoa siat keu bansa, keu aneuk bansa, keu syedara nyang na dalam donya. Ateueh nama umat Nabi Muhammad, khusus nyang na di Aceh, tameudoa ramé-ramé bak Allah inoe tanoh hareuem. Tapulang bak Allah Taala nyang teuh nyang jroh. Nyoe takalon asai karah pemilu ka karu hana meupeue urusan. Pemilu tan taikot karu rata sagoe. Nyang ikot pemilu ureueng laén, nyang karu ureueng laén, nyang cok keusimpulan ureueng laén, nyang dawa ureueng laén lom. Nyoe sama dengan kan, hana tateumé peugah na. Meunyoe keu ureueng tuha guda geurupaya, lumo cariku, nyan bahasa ureueng tuha. Artinya meunoe teukeujot latah geutanyoe. Nyoe geutanyoe uroe nyoe na media lagèe neupeugah lé syedara geutanyoe bunoe, ngon na IT nyoe, ngon na teknologi nyoe. Tolong bermusyawarah, jangan menyalahkan orang lain. Jadikan media ini untuk bahan menyampaikan pemikiran yang efektif. Watèe efektif bak tapeugah, nyan insya Allah Taala trok bak ureueng nyang positif-positif. Man 'oh watèe tapeugah lé ureueng hana ipatéh. Pakon hana ipatéh? Tanyoe nyang peugah hana yakin deh. Sabab untuk menyampaikan kebenaran, untuk menyampaikan kebaikan, kamu amalkan dulu apa yang kamu lakukan. Tetapi meunyoe geutanyoe tasampaikan kebenaran meunurot geutanyoe nyan ka beutôi. Lam até tanyoe hana tapeugah, tujuan tanyoe peugah untuk deuh salah ureueng laén. Nyan sampoe kiamat hana soe deungoe haba tanyoe. Bèk ilèe tapeugah geutanyoe, Allah Taala geubi teguran jameun keu Nabi Isa. Nyoe tapeugah seujarah bacut. Bèk seujarah Aceh tok. Ha, tapeugah seujarah sigohlom trok Nabi Muhammad. Ha, tawét u likot beu. Lé ureueng Aceh jameun ka lheueh geupeubuet geuikot lagèe syariat ureueng awai-awai nyang ka lheueh neupeugah dari masa amalkan agama Allah. Nyang bék jak peugah tapeugét nanggroe ilée dudoe tapeugét agama, nyan Teungku lôn ka kupiôh daripada tamong lam bah munafék, naudzubillah, murtad. Kiban tapeugét agama, kiban taneuk peugét agama meunanggroe hana gét lom. Nyan ramé ureuëng musu. Berarti ureuëng nyan hana geubeuet kulasah, hana geujak u dayah meukeuphon. Rasulullah sigohlom geupeugét ureuëng, sigohlom geupeugét nanggroe Meukah, geupeugét nanggroe, geupeugét ureuëng 13 thon ilée. Nyoe tanyoe pendidikan hana tajok. Oleh nyan keubeunaran hana lom tapeuleumah. Fakta gohlom deuh bak mata ureuëng nyang taneuk peuleumah. Bak rakyat geutanyoe. Kiban cara lé geutanyoe ka karu, ka dawa, ka pulan, ka pulen, ka meunoe, ka meudeh. Hai syedara meutuwah, nyoe ata nyang tanyoe peugah goe ireukam dum. Geudeungoe lé syedara di gampông. Ilôn sabe lôn peugah peue bak Teungku Syaiki, bak aduen-aduen lôn, bak ureuëng syiek lôn nyang leubeh awai. Bék tanyoe óh watée tapancéng masalah, lahé masalah. Kalau seandainya dengan kita berbicara akan timbul masalah dan fitnah, perintah agama, kamu diam. Dengan mulutmu akan membuat orang lain resah. Dalam agama hana geuyue peugah ata nyan. Maka kepada bandum-bandum nyoe meunyoe teukeudi salah bak lôn peugah lôn lakée meu'ah. Leubeh-leubeh nyoe ilôn teungoh kupeugah haba tanoh hareuem nyoe. Nyoe tinggai lôn nyoe pat di Misbalah. Leubeh kureueng 400 meter ngon Ka'bah.